Ma che figo di che me lo manchi! L'ho fatto, forza! Però non mi puoi fare una cosa così! No, mi fattano stai zitto, per favore, che Dio santo! Ok, vabbè, però, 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 ma minchia sa fare, ma minchia! A parte passargliela! No, no, il turbo, porco! Era una bella azione, Dio, perché mi è venuto addosso, porco di... Eh, vabbè, però, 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 torco di... Va bene così, va bene così, va bene così! Prendila, prendila, prendila! Presa, lo ho presa, lo ho presa! Nooo! Ma è zitto!